1992 Shillong Army Boys Sports Company haiba school sida join tawsagi aije isa ahanbo ina footballer ina khalla changjaki adugi matungda Army Boys Sports Company join tawra matungda akhoi school boys company da game ahum lei game ahum se archery boxing aduga football laiba de akhoi adum kan da hawro paisida atei football ga boxing di player yaw da bai tare tha taru muk aije football sana jaram matungda archery da ship tok thajagi bini Army Boys Sports Company adu matungda aije 1992 dagi 97 bokta junior level sub junior level da medal kya logjaki adu matungda senior level da su medal senior medal kya logjaki adu matungda 1997 jaise sports quota da army yona join tawsagi adu join tor matungda 1997 dagi 2002 faujai continue adum senior national kya dagi India camp adai pre olympic game amasung pre asian game kya attend tawjaraki adu matungda 2002 dagi akhoi je Indian Army na linkhatpa Army Sports Institute Pune ana haiba institute da akhoi jemu korok tuna 2002 dagi continue training tawjaki Pune sida adu matungda ina 2002 to 2010 sigi manungda medal kya logduna archery masana medal kya logjaraki adu matungda 2006-7 aduai da is injury khara lakib dai continue tawba in the sense ai best performance puthopa ngamda na is 2010 da is NIS tawragi haina khanjaraga 2010-11 jaina NIS Kolkata chatlaga diploma sports coaching Kolkata da chatsaki aduga chahi dugi batch ki oina topper taduna 2012 ta tagi ASI da join tawduna mu coaching line da changjaraki 2013 da ihan boina ise Indian team puduna chatsaki Asia Cup ta madu tournament da 2000 team goal individual goal logjaraki adugi matung da continue 2013 dagi na 16-17 phawai dum Indian team ko continue international tournament kaya amada Asian Cup World Cup and World Championship da India ki team oina pujaraki adugi marakta 2014 da incheon da panthokiba Asian game da India gi oina sports ki history da archery gi event da team goal lautuna history ama thamjaduna lakpa ngamki adugi matungda muksu world championship kya amasung world cup kya da Indian team pudna lakjaki coronavirus haiba laina asi akhoina yamna panic oibe dhaka tade doctor sing amsung akhai sing hariba team measure haigada adum bakhraje akhoina follow tawduna masing thokpa ngamani hana thajai adu arobe makta da ina haijaning badi yari makhai akhoi se social distance thamba adai khud sa se sengna hamba aduga mi punbi daba mi punba tara so at least 2-3 meters club lamna lairaga kano tawiba hariba precaution measures lokalabde akhoi je coronavirus hariba laina asi soidna maithi bangam ngani hana thajai stay safe stay home